Hun chawm khat viewerte haw in sutzawmna kha la ngâk la ta di le hiu a, hiziak ah chun tu'hin hun la sau lo in kiholimna a la sunzawm ngal ta hitin u. Dan a kha Pâknu in la khat lei la sakpiak tau a maw. La khat kilawm tak in, hoi tak in la la sa ta. I kipat a kha kiholimna hi va kisunzawm leh, la zik ti hi, la sak ti hi, a sak chau lam hi la bawl a hem ahiloleh la zik lam hile la bawl em maw? Chun nang in nangma ngei ah la zik a um kha ta em? A zik thaw hi chu ka bawl pua maw, hilele mi ziksa a kai bawl ti haw chu ka bawl kha tho. A la kai lam la bawl maw? Ahileh la kai la bawl lak ah chun la bangzat hi la kai hi la bawl ta em? A chet chu ka he pua maw, hilele chu panga paguk ti haw vel hina ka ti. A ti leh la talent hi a hung kihedok deu deu zing a maw, interview hi a hung sawt deu deu ahileh la sak chau hilo, cabin crew leh la pang kha, la le sa, la zik, la kai le bawl hi kit nalai. Kipak um tak zet a. Dan a khan trio a la pan lai thu la gen a maw. Hi hi, trio a pan ti hi nang a dingin bangti gen di hem, bangchanpi ah la sakna lam hi maw, influence la bawl em, a hung bawl em, zia trio la panna kipat a hin? Ti dan chu, la sa khat la hi maw, i chu la chang a la sakna le a um a, hilele la hung kipatna chu, dan ei kiholimnau khan la gen gual khan trio ah hung kipan la hi maw, la gen la ti chu neu pat a kha la lunglutna kha la kha la hi zing leh le trio kha, ti kha official deu a ti di hem, i khawmpina vel ti vel a la sakna haw trio kha la chipi deu ahi maw. Hi chu zia trio a la lawite tawh la hung sak khawm ah kipat a khan la sakna lam hi hung lunglut zaw sem la hi em, ahiloleh bangtin influence la hung bawl em, la sakna lam a hin? Ka lunglutna chu kibang ve ve ka sa, a bul a pat maw, ka pan ma kipat a ka pan zaw a le kibang bang ka sa. A ti leh, la hi tu hi ei Vaiphei pau ahi a tam zaw sa ding la hi maw, ka ginchat dan in. Chun ei Vaiphei la sa minthang ti hi tu lam ah hin a tam deu deu ta. Hile i suapi unaute Thadou lam, ahiloleh Paite lam, Mizo tite maw, amau haw tawhte ahin ei Vaiphei music industry hi bangtin la gel em? Amau sâng ah i khangto zaw tina lam kha hilo in maw, hilele bang a kikhiakna maw, i suapi, i unau dangte haw, la sate haw tawh bang a kikhiakna um la sa em ei Vaiphei music lam hi? Nangma ngaidan, nangma la ut ut a nangma ngaidan in hung gen suk zing a. A kikhiakna chu um ka sa maw. Amau i namdangte ti tai ti, amau khu bangti va gen de he, a kithutuak u ti de hem maw, khat le khat khu a kichawisâng u maw. A zaw ei Vaipheite chu kichawisângna um bek lo in ka he. Zia hi kitawsawtna hi tasam la tina lam ei chu maw. Chu a dang in le, nang in le as an artist khat a ti kha la gel thei, a dang in le gel thei dingin ginchâk ka um a. Chun ei Vaiphei la sa i ti leh chu zia sawtpi lam a pat a kha la sak hi a la kipan a ta maw. La sa luite haw, SK Thanga tite vel, ahilo ahileh a dang dang haw minthang tak tak a um u. Zia la lui haw le nang in le a la ngai kha tho mai thei la hi maw, ka ginchat dan in. Chu tu khang ahi, khangthak lam maw, nang kum kibatpi khang ahilo ahileh tu nang tawh kinai khang ti haw, a chawm lam a gen ding ah chun la lui haw tawh te ding ah tu lam ah a thak ah a chi dan style hi bang a kikhiakna um la sa em? Changkâng zaw sêm la sa em ahiloleh la lui lam style haw kha hoi zaw la sa em ahiloleh bang a kikhiakna um la sa em? A kikhiakna um ka sa maw, kei hin la lui lam ka doi zaw. Hoi ka sa zaw. A thakte chule chu hoina um zaw, a hoina le um tho maw, hilele kei a pat ka doi dan dingin a lui lam chu nal ka sa zaw. A ti leh, la sa luite, la lui la doi hileh chu la ngaisan le um tei ding ahi maw. Zia hi namdang a focus a ka gen hilo, ei Vaiphei sung ngei ngei a, ei Vaiphei pau a la sa. Ahileh la lui sate lak ahi kua hi la ngaisâng pen a leh? Gen suk ing a. La lui sa ei Vaiphei chu ka vak he chet puai le Thadou lam chu tam ka sa maw. Aw, ei Vaiphei a hilo maw, Thadou lam zawk. I chu le khawk dik pua. Ahileh Thadou lam ah chu kua he le la ngaisâng pen? Lamkhawhling, Lamkhawhling maw. Lamkhawhling maw. Ama la vang chu Thadou program ti haw khun le radio haw khun le a kiza zing nalai maw tu tiang in le. Chu hi, kipak um a. Chun, la sak ti hi, profession a maw, nêkhawlna chipi thei dingin la gingcha em? Ti chu, mi khenkhat in chu chu, ei kha chu chu hi thei pua'n a ti bang le um ahileh nang chu la sa la hi maw. Kha nang ngaidan ahi bang ahi em? Professional line ah chipi tak tak thei ding la gingcha em? Kei ngaidan in chu ei sung a ding ah chu maw, tu hi chu chi nêkhawlna ding ah chu haksa ka sai. Chu, tu lam ahi music class tite haw ahilo ahileh bangti gen de hem, a changkâng ta maw, khawvel hi a changkâng ta, nidang lai, la sa luite hun lai haw tawhte ding a tu chu chu eu un chu, bangti gen advantage a kihau ta maw ei khang ahi. Zia hi, professional chipi thei dingin ka gingcha puai la ti hi, bang hi kibawl leh nang chu la sa la hi. A vel vel le ka gen gen zing a zia kha hile le, nang ngaidan ah bang hi kibawl leh i changkâng zaw sêm thei diam uh? A dik ah ei Vaiphei lak ah la sakna lamkai hin. A poimaw pen chu marketing ahi maw. Ei Vaiphei chu bang he, ei tulai, YouTube haw vel ah view system ah sum law di ti leh ei a chu haksa nalai hintin maw. Album siamte haw vel le a disc haw vel hilo leh bang he tulai thak thak a le, USB haw vel a mi a bawl le hung um sau sau maw. Zia haw hi, a la sate kithuapina in maw. Bang he sum le it lo in a la chawkpiak hitin hilo leh mi la sak thiam le le ama a background fu lo ziak ti dem, ama sa zo lo maw, album siam zo lo ti le um a zia haw hile, kithuapi thei dan dan kithuapi thei la chu neukhat a hung kikhangto thei diam ti kei ngaidan hi. Kipak um tak zet a, ei i nam sung a ding ah le, i khantona leh i machalna ding, la sate â ding a ti ding hin music industry lam ahi la sa thiam tak khat i ko ahi, ama pat a ngaidan i ngaithâk uh hi, mipi ngaithate'n le i lung un a la koi hitin u, a la tawsawt thei thei, panpina pe theite haw zosia'n le panpina la sa thiamte haw la pe zel dingin mipite le chialna i bawl uh hi ngal hen lang. Tun, i kiholim sawt thim tau a maw, kam le kham thim ta. La sakna lam in hun a la sunzawm hitiu. Lalpa nasep ding a tam ti la hung sâng ka. Zion gam zuanna ka chia lai hin, sual thepna tuipi a hung kinawk sek, chau leh basam in ka la ip mu sek. Lalpa nunnem in ei hun ko a, ka cha tho inla, kipan in ei hun ti. Lalpa nasep ding a tam, semtu ding mi a tawm e. Aw unau, nang le Lalpa'n a hun ko. Ginum tak a a nasemtu dingin, na le ti puai tiu, vai gei lo ding i hem? Chan chung sâng ka. Kipak um tak zet a. Mipite'n le he ut ding ka gingcha, kin le ka he ut a. La sak ti hi thil bai ei pua maw. Chun, la sa thiam sa kum sawtpi hung sa sa ing tate le stage fright ti haw vel le nei nalai mai thei hiu maw, ti hung kithing ti ti haw vel. Zia haw vel hi nang in la tuak kha em, la tuak khâk a um kha em? Tuak mun talo. A ziak chu, la sa zosia hi i gen gual ah chun confidence hi nei chiat leu chun le maw, zia vak nervousna kha um ding ahi. Zia, la sa lunglut hile le sa thiam lo, sa thiam ut, practice bawl zing ut maw, practice bawl a thiam ut ti haw bang le a um thei a. Le a lunglutna ziak hoi lam hi a aw kha hoilo le le, aw hi siam thei ahi em maw? Practice bawl, ha bawl a bawl ah, la sa ngai mi a la hilo kha kha le, la a hung sak theina tiang a um kha diam ti hi, la sa khat la hina ziak kha ni kha, bang ngaidan la nei em? Aw hi i practice bawl hat ziak ah thiam le um a maw, mi chu, a pin, pi ti dem, a la sa thiam a aw hoi mawngmawng ti um a. Aw hoilo le le ama a that nop ziak ah practice bawl hat ziak ah, a aw a hung hoi thei, a hung sa thei ti le um a maw. Kipak um e. Ka hung dotna pen chu kei hile la sa ut mi ka hile, ka sa ngam pua maw, la sa thiam mi i pianpi hilo ei, chu ziak kha practice i bawl lai si hi, la sak thei ei, hung sak thiam thei ei ti hi nang a pat a het ahi maw, kipak a um a. Chun, i khangthakte haw, a dangte haw maw, i la hung sa ut zel tite haw la tampi hung um ding hi, nang le hung sa to zel nalai ding la hi maw. I ziak ah chun, la lam a lunglutte haw â ding ah hin bang advice la pe ut em? Advice. Advice chet hilo la le, nangma lunggel maw. Khangthakte haw, music lam mawngmawng a lunglutte â ding ahi, nang a pat a thucha, advice hung hi tho tho ding hi, chu hile le, nang a pat a la lunggel, khangthakte kiang a la gen ut a um em? Chomcha nei gen piak in. Ka gen, a zik chu kei le, bang hem ka chiapi le pua maw. I la sak hi mi tawkte ding a thiam le kei pua maw. Mi vak gen chet di chu ka he puai. I lunglut ahile chu sak zing di tina hi ta le chu maw. Ei le kin le la sa zing ing ka tin maw. A kit phat tak le in le sa khawm hi tin. I tu chu i kinepna hi, mimal a i lungtup chu. I kha hin tin, i la hi, gospel music lam hi la chiapi, la ha chiapi zawk dan in ka he maw. Zia gospel music hi, audio ahi hen lang, virtual ahi hen lang maw, visual ahi hen lang ka tina. Zia hi video hi bangzat hi la hung bawl ta em chun, khoi lam base ah video haw shooting haw la bawlna haw a la um kha em? Album hi trio a pakhat ka bawl a maw. Single a hi pali panga ti vel hin a ki release nailo le chu um a maw, shooting ka bawl record zaw chu hi, a ki release zo haw hi pali panga ti haw vel hin. Ti le, maban a le, a masa dan a technical problem hung um masang a khan i kihoulimna khan a la um ta. Hile a vel in a la en man lote haw a um kha ka hile, he ut di hiu a. Tichun a vel in hung dong kit ka tin. Album hi video a hi hen lang maw, ahilo ahile recording a ding, video release lo ding ah la khum ut ten ten, vaikhonung phat tak le maw, la bawl ut tupna la nei a um em? Album release bawl kit ding, ahilo le recording haw hung bawl thak kit ding ti haw bang la nei kha em? Nei, nei. Tu'hin, tu la zik ah, ahilo ahile mi la zik ah maw, zia hi ei sakpiak in ti haw bang, a ki record nailo ti haw bang a um kha di aw? Tu, ka la a tam zaw hi chu min ei sak sak maw, a ki release nailo le um a, Pu Suma sim maw. U Suma Khaute maw. Ama late hi. A dang min ei sak sak le chu ka sa hile keima ka awn a pat ka bawl daw hi chu um nailo hile le chu bawl di chu ka ti tho maw. Album chet hilo le la pakhat pani vel. Kipak um tak zet a, tu khan min khat a hung ki mention a, U Suma Khaute ti hi la zik thiam tak ahi. Ama la phuak khat vak sak ding ti hi artist â ding, la sa khat â dingin le kithangatpi um tak maw, ti khat ahi, kipak um tak zet a. Zia tawh gual a ei Vaiphei sung ngei le a dangte hilo ah, ei Vaiphei sung ma ma a la zik thiam le i nei u, a la zikte haw le la sa thiam, tuni Pakhoi, nungak Pakhoi haw bang in le ti hin a sunzawm zel u maw, kipak um tak ahi. Ei Vaiphei chate haw le music lamkai i khangto ma mau ti hi mu thei ahi, kipak um tak zet a. La la hung kisingsak hi, ka het dan in pali ahi maw, ahilo le pathum zawk ahi e leh. Pathum maw, tu kha la bangzat i sadok tau e leh? Pani. Pani. Pakhat a vât a. A hoi pen pen, ama in a doi pen pen hi a last ah a koi ding hi ka gingcha. A last ah i la, i kiholimnau i sutzop kit mau in vak ngaitha hitiu a. No ti la hung sâng. Zing ni no lenkual a hung suak in, zu le va siamtu pâk in a chawi. Vailo kuan in tuang lam ka zawtna, mual leh tâng lawm gual ngai za tam lung kigual in. Nga bang leng na gam lei kichawi e, sim leng khuang bang in zei lan ka awi. Chungkhuanu zal in tu bang vul in zo lei aw, kum suat khua bang in hung dam ta'n aw. Chungthang van a sawlthanu aw, khua leh tui zem hoi ngei aw. Zo hui thiang hang ei khuavui kai e, thian van choi lung a leng e. Chun leh zua lai zom lawm gual ngai tawh, tawngdam nem kituan a kum khawsawm. Thavai lungleng zaw lang bang ding la leng thei in, sui lungsen nau bang ka thiam maw e. Sun khawsawt sui lung ka muang lang e, ka lenna vangkhua a dang zo ve. Mual za tam min hal e, min bang ka pianna gam, gilbu âl bang loina ka ngai nge. Chungthang van a sawlthanu aw, khua leh tui la zem hoi ngei aw. Zo hui thiang hang e khuavui kai e, thian van choi lung a leng e. Kipâk um tak zet a, la ngainuam um tak tak la i ngaitha tau a. Tu'hin kiholimna hi sawt talo ding ahi maw, thudotna le tawmcha hi ding a ta. Dan a khan i kihonau a khan trio ah perform la bawlnau hi maw, mi'n hung kona ti haw vel, ti haw kha dang dang le la gen a. Zia hi a bik in khawmpi, kikhawmpina ti haw, la china hi la het zing, la hetmil theilo ti hi a um kha tawl di aw. Mun khoi tak pen ah khawmpi a perform la va bawlna ti haw vel hi a um khâk ahi chun, ka he u tui mipite thasik in hung dong ka. Trio a maw? Trio a. Trio a ka performna masat pen uh hi Escort Lin. Escort Lin kha hi. Bangtik kum ahi em zia chu? A kum chu ka he chet talo. Sawt tho ta. Khawmpina ahi chu maw? Khawmpina. Khawmpi kha le nuam ten chu hi ding ahi maw? A ti leh trio a kha Escort Lin ahileh solo ah mi le la sa haw hung chial di le hiu maw, zia chu a um kha em leh? Trio a ka sau a, zaw leh solo kha le pani vel hi ka sak kha. Hi chu Escort Lin ma ma ahi. Escort Lin. Hi kha most memorable tina ahi chu maw? Thudang dot ding tampi um le le, a pi pen ah, la sa khat la hina tawh kiton in, mi leh a het ut ding a ginchâk um tak chu, la sak ti hi nang in chu dan khat la gen ta, thanopna ziak ah maw, la lunglutna ziak ah ti hi la hi la la sut zom ei chu. A ti leh, i hi future phat tak la le maw, hi la hi sa zom zel nalai ing ka, ahilo la hun chawl phot ing ka, tu vang chu chu hun tawk tai ti la sa em, ahilo ahileh la sun zom zel ut nalai em? La sak hi ka neu pat ka la thanuam maw, dan a ka gen ta. Hilele, mi lak ka hi ka ding mun bêk pua maw. A zaw leh mi lak ka hile ka ding thei bêk pua. Bang gual ah in a ka kisingsak phat ei leh chu ngam a ngam maw, hile mi lak ka hung sak phat ei leh sa theilo maw, ka kiginna gual kha zia chang chang phat ei leh, bang he a la kidown kha sek maw. La sak hi haisan di vel ka ti chang hi tam a tam ei chu, a ziak chu mi lak a kiding theilo maw, i ding phat ei leh i lungti gual a kisadok lo intin, bang gual ah lunglut le hen leh mi lak a hung sak phat ei, mi khenkhat khu la sak thiamte khu mi a tam chan ah thanuam a zaw leh thiam le thiam zaw maw. Hile kei chu khutilo, mi a tam leh chu thanuam hile, mi lak ka hi sa thiam bêk lo maw, launa chu ka nei sek, zia ziak hi a tam zaw hi haisan ding ti ka la gel sek ahile le i thanopna khan hung zo zel maw, kisa kit zel. Zia chu netsak chu hileh la haisan kei lo ding tina ei chu. A ziak chu tu hi la haisan ahileh, la sa thiam tak ei Vaipheite'n i nei ti kha maw, disappointment khat lian tak hung hi thei ei chu, ziak ah chun mipite'n le a hung kidoisak a, chun hung kitawsawt zel intin mipite'n le maw, la a thak hung sa zel inla tin hi kha, kingâk la zing ahi. Tu bang le dan a i kiholimna bang khan, la haw record a thak hung bawl ding ti haw bang le la gen a maw, zaw kha le kithanuam ei chu. Ziak ah chun ei Vaiphei lak a la sa hi, kiti mai leh, a dik ah, a bik in vak te ding ah chun Mizote haw tawh te ding ah hin ei Vaiphei lak ah chu la sa thiam ti le hin la sa tak tak ti hi a kinei tawm nalai a maw, ziaziak ah chun haisan ki'n lang sa zom zel in ti hi mipite thasik a doisakna ka hung lat hi hen lang maw la kiang ah. Tuni i kiholimnau hi thudot ding kiholimna, het ut hi thil tampi um le le, tuni a dingin a hun kha, hun hi i chan hin doi tawk ta hi tin u, Pâknu le a kit phat tak leh a hung kiko ahile le hung pi kit zel in a tin u maw. Tuni i kiholim khâk lonau thu dang dang haw um ahile le hung kidong zel intin maw. Tawh leh viewerte haw inle comment section haw khan Pâknu pat ah la thu la het nuam u, la het be ut u, thil dang um le comment a khan ei la genpiak un lang, zia haw kei un a la mêl chi king ka tin u, a kit phat tak leh interview kit phat tak ahile dong zom zel hitiu ti chu mipite kiang leh i gen ut u hi hen lang. Chun, la hi a bul lam ah khan technical problem hung um masang ah khan la khat a la sa man a. Zia hi mipite in a ngai ut kit ui ti hi thudon ahi. Ziak ah chun Pâknu hin sawl ta mai thei la hi hile le lungsiat tak in mipite in a hung ngai thak ut ziak u chun maw, lungsiat tak in mipite thasik ah request ka hung bawl hintin, show tuni tu zan a ding ah i khâk masang un, Pâknu'n la a bul pen pen ah a sak kha tu'hin ei sakpi kit ding ahi. Zia khawvel ah lungmuanna ka hawl le, lungmuanna ka mu puai Lalpa lo in. Khawvel lopina, hausakna leh pilnate, kumtuang lungmuanna chu ei pia thei puai. Aw Lalpa, tuni'n nang ka hun bel hi, khut ngaw leh thianglo pum in ka hung hi, ka sualna ngaidam in. Kipakna ka nei theina ding, zia khawvel ah kipakna ka hawl le, kipakna ka mu puai Lalpa lo in. Khawvel duâmna, limna leh nopchennate, kumtuang kipakna chu a mu zo puai. Aw Lalpa, tuni'n nang ka hun bel hi, khut ngaw leh thianglo pum in ka hung hi, ka sualna ngaidam in. Kipakna ka nei theina ding. Kipak um tak zet a. Tak ah hin kin chu nungâk Chawnghoi Pâk Pâknu a kingcha chu ah live performance a bawl hi ka et, enjoy ka bawl ahi. Ti ka kiang ah guitarist pa la kiang in a um a, kei la kiang ka kichu ti bawn hi hoi tak cha maw la sak thei hileh mipite masang ah dan a la gen, la nervous sekna hem ti kha um da ta hen nang. A kit a pat a vang chu i ta gual a hoi tak cha perform la bawl gual hi bawl thei ding la hi ti chu taksanna leh suanna ka hung suklat ahi. A chun dan a kha a bul lam introduce ka hung bawlna khan ka genkhial khat a um a, doi um tak i guitarist pau hi a min kha ka la genkhial a, mi min genkhial hi thil poi tak khat ahi ziak a chun dan a khan Eric Monte Suantak ka ti kha, E kha pang lo ding, Rick Monte Suantak zaw hi ding ahi e. Chu hi la pani u chung in a vêl a vêl in Vahui TV Thasik min in kipâk thu la chung ua ka hung gen hi hen lang maw. A kit phat tak leh talk show in kimu zel hitin uh, kiholim zel hitin uh ti chu ka hung gen thei hi hen lang. Tuzan a dingin hun zia chan chun doikhop ta hitin uh, entute zosia Vahui TV min in la bawn chau in mangpha.